នឹកឃើញពីរឿងការពាក្យជាឧបសគ្គមួយពាក្យថាតែឬក៏ប៉ុន្តែពាក្យតែបើសិនជាយើងនិយាយនៅក្នុងន័យវិជ្ជមានមុននៃ positive មុនហើយពាក្យតែគឺនឹងបានលទ្ធផលមិនល្អឯងឧទាហរណ៍ថាយើងចង់ពឹងគេឯងគេថាអូអាណិតណាស់ចង់ជួយប៉ុន្តែតែចេញប៉ុន្តែមកគឺពិបាកលទ្ធផលគឺដឹងតែមិនអាចហើយប៉ុន្តែមួយទៀតពេលយើងពឹងគេដដែលគឺត្អូញមុនត្អូញមុនប៉ុន្តែក្រោយអានឹងមានសង្ឃឹមឧទាហរណ៍ថាអើយតាមពិតខ្ញុំរវល់ដែរនោះថ្ងៃនោះប៉ុន្តែដោយពួកម៉ាក់ឯងចូលមិនបានដែរមកខ្ញុំជួយហ្នឹងមានសង្ឃឹមតែនៅក្នុងទីនេះអាត្មាចង់និយាយពីប៉ុន្តែដែលយើងគិតតែរឿងអវិជ្ជមានដើម្បីឲ្យរាំងស្ទះនៅទំនាក់ទំនងឬក៏ការរាប់អានគ្នាឬក៏ការឲ្យតម្លៃមនុស្សឬក៏ការប្រើមនុស្សនៅក្នុងសង្គមឲ្យបានជាប្រយោជន៍បើយើងពិនិត្យទៅលើមនុស្សយើងមិនចំពោះតែមនុស្សទេសូម្បីតែវត្ថុខាងក្រៅវត្ថុតូចក្តីធំក្តីរហូតដល់ព្រះច័ន្ទព្រះអាទិត្យហ្នឹងក៏នៅតែមានប៉ុន្តែដែរបើសិនជាយើងចេះតែទៀមទានៅអវ័យដែលវាមិនអាចមាននៅក្នុងបុគ្គលនោះហើយយើងប្រើពាក្យប៉ុន្តែធ្វើឲ្យយើងរាំងស្ទះឧទាហរណ៍ថាបុគ្គលម្នាក់ហ្នឹងគាត់ធ្វើល្អហើយចំពោះសម្ដីរបស់គាត់មិនសូវល្អទេហើយយើងយកពាក្យប៉ុន្តែហ្នឹងយកមករាំងស្ទះមិនឲ្យយើងប្រើប្រាស់មនុស្សហ្នឹងឲ្យបានជាប្រយោជន៍ទេហ្នឹងគាត់ហ្នឹងគាត់ធ្វើល្អតាប៉ុន្តែអញស្អប់តារឿងមាត់អាក្រក់ហ្នឹងតែហ្មងប៉ុន្តែអញ្ចឹងទន្ទឹមគ្នាហ្នឹងយើងចោលទាំងសេចក្តីល្អរបស់គាត់ហ្នឹងតែម្ដងធម្មជាតិគ្រប់យ៉ាងនៅក្នុងលោកនេះគឺសុទ្ធតែមានដែនកំណត់របស់វាទាំងវត្ថុល្អនិងមិនល្អហើយវាអាក្រក់ប៉ុណ្ណាវាតែប៉ុណ្ណឹងរបស់វាហ្នឹងមនុស្សចឹងដែរបើយើងទៀមទាអ្វីដែលវាមិនមាននៅក្នុងបុគ្គលនោះធ្វើឲ្យយើងរំលងនៅភាពល្អនៃមនុស្សឬក៏វត្ថុនោះឧទាហរណ៍ថាប្រច័ណ្ឌចុះគិតថាប្រច័ណ្ឌមានពន្លឺល្អតែបើយើងអង្គុយតោះជាមួយប្រច័ណ្ឌក៏បានតែប្រច័ណ្ឌនៅតែប្រច័ណ្ឌប្រច័ណ្ឌមានទំហំតែប៉ុណ្ណឹងហើយពន្លឺតែប៉ុណ្ណឹងយើងចង់ឲ្យប្រច័ណ្ឌទៅជាយ៉ាងម៉េចទៀតវាអត់បានប្រច័ណ្ឌរះល្អពេកតោះតែឆាប់លិចបើបានឲ្យភ្លឺទុលតែភ្លឺហ្មងល្អឃើញទេប៉ុន្តែសួរថាប្រច័ណ្ឌនឹងបានកែប្រែមកតាមអ្វីដែលយើងចង់ហ្នឹងអត់ទេហ្នឹងហើយព្រះអាទិត្យអីចឹងដែរព្រះអាទិត្យមានពន្លឺប៉ុន្តែតែភ្លឺបានតែ12ម៉ោងបើសិនជាភ្លឺរហូតល្អយើងទៅទៀមទីអ្វីដែលវាអត់មានណាយើងវាមិនមែនជាបញ្ហារបស់ព្រះអាទិត្យឬក៏ព្រះច័ន្ទនោះទេបញ្ហារបស់អ្នកទៀមទីហ្នឹងឯងដូចជាយើងមើលដល់មនុស្សហ្នឹងគាត់នេះវាមិនចេះបើមិនចេះល្អអង្គុយអាវិនិច្ឆ័យគេហ្នឹងអាអង្គុយវិនិច្ឆ័យគេគាត់ទៅធ្វើអញ្ចឹងបើមិនចេះល្អបើមិនចេះហ្មងបើក្នុងខ្លួនគាត់វាមានអត់មានអានងផងសូមអធិស្ឋានចាំមួយផ្លេត
nâng à chứ mình tên tới với mình mình chỉ rưỡng mình nô rưu có vật thọ nô tế à toàn nó về nơi không rưỡng dương nè dương chồng bàn nơi ở với đây đã rõ bỏ nô rưu có sầm mây mà chắc luôn nó có về ớt từng miên à rõ bỏ nâng phong nâng ưu tiêu hò ta dương toa chỉ mùi nâng đầm đầm đồn mu lõ toa từ việc ắt khlâm bờ miên khlâm ô thưa từ sọp tiếc là o mỏng như từ toa chùm nô vía đó thế xưa ta ăn coi toa hay bán ắt bờ toa bán ở đây bờ toa hay bán nó dân coi thà chân tấu sẹp ta thà thà tấu sẹp ta đầm đồn nắng vía đọc khlâm trên màu anh nó ở đây anh miền này ta thà rất bị ban bị giàu bên này coi thà ở ban bị giàu đúng không ạ ta chỉ bánh hà bỏ đạm đốn rồi có chỉ bánh hà bỏ dường ấy đạm ấy tiệt đạm đạm chê đạm chê có mua mua lọ to từ việc ăn khlầm to từ việc ăn rừng có mấy phút sò sò tẹt bàn lọ chẳng với mình mến chỉ bánh hà bỏ đạm chê thế cứ chỉ bánh hà bỏ dường để dân bởi dân to ở kia miền ok cả đâm bay đào ở bàn đô dân tròn nâng phó ngàn ở đây và to cả lại khá nâng to là hốt đó là kia rồi phương tam về ở cả đó anh nâng vì mình men chỉ bánh hà rồi bỏ nó nồng tê cứ bánh hà bỏ dương thì họ đợi nhẹ khá kinh dây rương lục rù kẹp đất bột số vốn á ó cọt chạy thô à cho nó to tao cọt ăn dây bữa sao ông lê bữa cọt dây bữa sao ông lê môi tiết lo mỏng bàn kỳ vô đài to cho mà cái lạnh cọt ăn vì ăn bán á vì ăn bán cọt cọt tha tập phần nắng càng nghe cọt tập phần nắng to hay tiền to tao cọt ăn bùa đang tao cọt bùa hết nó là to tiền tôi hạ cái lãnh đó mình ai tự rùi bà dân chui prep dân chui này giấy vì trời mơ thà bạc cho ôi mình nó để dân chui như vậy nắng thuộc cả phong ảnh nắng miền này thà ca đi quân ca cây lùm o rồi bà dân nắng vì miền bây giờ vấn đề à to bà dân to từ nơi thông chất bà dân nó khnhi nó ở miền là nóng được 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 ấy tiệt rồi thì họ được làn rằng ý à cô rồi là nó si brain tới chứ tôi đã đặt tràn với bạn và đã đặt tràn bạn đôi à lần cursor đôi có giấy lo mỏng hay lo mắt bực nè tập phần nắng hay dương từ tòa chẳng tòa cho mà cái lạnh nè vừa ăn cào đó anh đang để chụp ảnh nhà hà từ to hơi nâng dương riêng quân sự tha bà nà đầm bay ở về đi chùm rán về tôi tế vì nó không bị say bộ cô nó thôi cả phòng ở nắng ban bị miền bị giàu chứ bây giờ tìm tia pi là bỏ để vợ miền thì họ thà quạt đi ấy xuống đây à cọ đó là quạt nắng bên tạm bên nó quạt trong thành dây lọ cho nó bên trình máu với mình cao đó trình máu mình chẳng ý quạt đi rút xa nó phân xử lên được pro ý tu là khao này sổm lên bờ ruộng to tầm một ắt sạt à nhé dương to ra cả lại nè để khnê ro ro từ thợ cả chân su than nu chỉ pành nhà rồi bỏ cọt nu tế mình về khá nè chỉ pành nhà rồi bỏ cọt nu tế mình thấy pành nhà bỏ dương khnê lang tông khom liệp mà sau phong khom liệp quả rem phong thương mấy ông về sạt cùng mỗi kỳ tư ở cái mơ tôi bảo là mà bất thấy mấy mốc này ban là phần nắng khnề nè trong sầm đay nắng bia vì trong là o chứ dân mơ khơi nắng từ tiết phần thế thưa mấy vậy thưa mấy ơi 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 quạt ban ơi lơ nắng vừa nồng quạt nắng bia mình mới ăn phần nồng nhé nàng ngày ca lực lang ông pi chụp nói khoác hát sấy bụi bên tham mình ơi lực thế nằm bay tuôn miên nằm bay ọp rung nằm bay
bằng hành pháp phân xu thật ta ca này giấy nó miên trọ cái chân nhót tại bằng dây bật phớ ở nâng nên mình chỉ phải hạ bỏ nền núi phải hạ bỏ dường nâng ấy ưu tiêu ho chân ưu tiêu ho đôi đôi kia mục với ạt xa bằng xử lên phía rùa đào tù là khao nó chẳng là tù nó chung bỏ rùa bằng toa ta mục với mình xa nó à toa chẳng bao giờ ấy dây hay chào dây hay chào lắm đang ở kia tôi thừa ấy vì dễ chỉnh lui ở kia tôi cài một tấc hoàn dân sự vô chẳng hàng ngày dân trong tập tiêm tía nữa ở với để kia thừa cả nó để tôi chụp ảnh ha để dân mình ai vô lúc này bạn chia vào đây chia bộ phun chia mật phẹn chẳng đây nên ngày dân tiêm tía nữa ở với để cọt ở miền á chậm lại một vị thật bờ quạt khuôn anh à lập bỏ nâng miên sùm rắp tạc khuôn quán nâng về ọt miên phong thơm mất bạch chân ở dân cá hợp với miên thẩm phần nâng đôi bạch chân nâng ôi tụ đôi bạch tịch của về một cá hợp cài ôi tụ đôi ở đây bạch chân của về một cá hợp với miên cũng nọt bảo vệ mất ưu dân chân đây chlát bẩn na bạch cài bẩn na là o bẩn na nếu từ miên cầm rạch miên cầm rạch anh lì mịt nâng miên đập bộ bốt đấy để dân mình tao cầm nọt bỏ cái đào phí nâng cứ sơ tử miên cầm nọt nâng chẳng chẳng nghiêng cơ là đọ cả lại na để dân và cài tỏa nâng á và cài tỏa cho mà chẳng nói để cài ọt cá ớt mình ơi đọ từng ói cả lại na để dân cài cá ớt ở nâng dân bạp tới dân dây tới dân cài khả tới phân à ở dân mơ phong thay cả lại khác cái cá ớt đó chìm rươn ở việc tư lơ nâng ban ở nè để nhẹ kha con này dây tới về mình sơ trâu về giờ co đưa cổ này dây tới về miền cẩm rạch ở riêng xa lấy tích tôi về mình sơ ấy chẳng tới tôi thôi mấy tam phật cọt prào ở hai vị chia côn cọt ban thẩm phân năng hay dân chọn ở cọt lơ nâng mấy bộ cọt miền là phân năng nè bây giờ đăng lơ nâng dân chui prạp tự dân chui cài tự nâng về chia đường là o sầm rạp dân rồi nơi không sừng cùng nâng bắt đầu bắt nâng chân bây dân tốt tốt cho mà tình á để về cài cao phong hay bây dân tốt bật phá ở nâng khá nê đang tự thơm mà chứ đôi dân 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 cho người đàm đôn tự đôi đàm kinh ninh nó bị tự ở rùa chứ lại nâng bây giờ tốt tốt hành chết cao thì họ thả biết sấy nó tiền chân tự đại là dân chui xùm rùa chứ xin rùa mấy dương ảnh mình chẳng ai đàm đúng từ chị đàm thân nào rồi có tự đàm ấy xế nhé bên tới bây giờ ai có đàm này ai ở bên tới chị chùa bạn tới bên nó thân nó tự thân nào đúng nó tự đúng chết nó tự chết bên là dương ai mình lập biếp dương chùi tùm râm tớ dương chùi riệp chị chùa tớ anh nó bàn đức xuân cho ba chứ kì bà cắt ca ấy bàn khlác bàn khả năng dây bìa đàm thông thông á cực kỳ dân tới ở miền biên bàn cắt mẹ chạy để về thẹn để nhảy để nhảy pe chạy chắc bàn tên cực kỳ nó ta cực kỳ thế nè còn ai cài cực kỳ tôi chưa có cò bán này nằm ở chỉ chua đó với xa tôi chỉ pre cực kỳ từ thân nào tới chua thân nào từ lẹ về tới bàn xa từ vẫn thân nào nó từ thân nào chẳng chui sầm rùa bàn tịnh tịnh và nâng tới mà nuôi giấc đôi khi chẳng vì miền ở xe say miền ở sân đàn nó màu riêng riêng khuôn chân ấy lư xong bài từ mơ sầm nùa được nồng khả mến nồng đầu đà ớt đấy mua bà ra chơi khăn ông thân ạ riêng mình bà ra gọt tha bà ra chơi khăn ông chỉ vật Su tha ta ca thoai chẳng hạn đo bộ bột tử rút ta trầm trâu được tê dì rùm tư trầm trâu rưu mình trầm trâu ọt miên nẹ nà cũng nọt tê rương bộ chì ấy dùm bộ bột tử rút mình đã chẳng hạn đếp ca gọt đo dân thơ bà lăng thoai bà ông gọt đo thơ bộ bột tử rút gọt đo vua cục giang đại dương thưa ở từ chìm phù phỏng nó bọn ban từ tua lệ tiếng dương thưa phổ put từ ru tiếng dương thưa bờ hia prọ từ bồ phổ put từ ru đại ca thay bỏ ông rư cổ
tay cho pon đã ở xa thả krup yang mình thả krup yang đòi à mình sẽ bố chia bao nhiêu nữa krup yang mình thấy chẳng hạn này và put ở miền tự tu lại và ông mình miền clean ấy chăm tự tu mình prạ bị cao con bị tu sâu rồi can ấy shop krup từng ó chạy đây rồi có xây từng ó nó ở miền này và put ở miền chăm tự tu lấy số mấy tầng tích cỏ đây cũng tha ta là bỏ dương bố chia nơi nâng sọc mai dương đâu nó đi sọc thằng ngày nâu lăng ca nơi nay nay à, để dân miền chặt đây ấy thưa sao tầm miền nơi lăng ca ấy nó à, bố thì bức ấy nâng để dân bố chia cửa rốt ấy nâng tha bố bút ở miền tử tu bàn xây tổng ọc bì ca bố chia nâng vẫn tay vì sao anh lỡ chạy tầng à rồi bỏ dân thật tay dân bố chia bỏ rốt dột xây nâng này thì họ thà dừng thoải bằng cung cái đó thì thoải bằng cung bay bao nó có một phút ớt miên tùm rơ ca ở dân từ thoải bằng cung đại ờ, xong bay thì dân chùm ra ơn ca mặt than miên bút thiên nó sẽ tệ bút thiên nó sẽ tệ nó rồi lực đó cung vỡ nó có vỡ ớt miên một trí ô ấy dù mùi dân này ớt này ớt tổng ớt vấn đề này chỉ ca sang phlâu chật bỏ dân thật tới dân kích tự đó là ấy nó nấu bê thì dân thoải bằng cung dân kích hầm mạch mạch bằng dân thoải bằng cung nít tớp chỉ bà nhà hà à, đời can được là lực quân võ ấn rồi coi dòng mạch ở dương dương bo để cam bịa thập bột thô rồi coi tham mê nó sẽ tệ ấy nấng thật ta dương bo để cam đầm bầy ấy đầm bầy và bữa tư này chất ngóp chìm ra đời cổ so là thuộc nông chất rồi coi đầm bầy chọn bàn ấy xong bây giờ ca chìm ra cam mà than nâng cả đói và sinh là dân chọn bàn ấy sẽ về mình chỉ plơ bố chiếc ca cái đói thôi bỏ hia cái đói co sang chết đây cái đói đam po thì bật cả đói và sinh là chọn ban ấy muôi pi ca phơi nắng mình men chụp lời để tại bởi con thấy chỉ ca rụng lực nực cùn đăng thà phơi ấy ở về ở bị chặt bao dương có dương phơi này phơi nốt tam ca để dương phơi ban tới có sang po rồi ôp tới rồi có thoai ca tới rồi có đã cương có ôp tới rồi có thà bố chi chẳng hạn anh chẳng khả năng đôi chứ không chặt năng khả năng đây đôi thà đôi và ông thật tuổi vẫn là chặt năng ở chữ ba tha và ông ăn miên ban tự lấy thì tổng o năng tầng ca thoai bổng cung tiền ca bù chia tiền ca thuê chặt đây tiền thuê bị hệ tầng o này anh mới tầng o chẳng bàn tha à, thuê có thuê mình thuê có hệ tới bên này mình bậc cao tha oai thì ca thuê nó sẽ tới chỉ ca thuê trời ấy và xin chỉ dân tìm tia đôi chưa chong cho chong cho bon son từ ban sở đây xua sở đây khi ông miền liệp này khi thua thoai bỏ ngay nó sẽ tâm cha tự thể tổng ạ trâu miền tầm muối cứ ca rụng lực đó côn bỏ bỏ ngay phần năng đốt đối chứ nẹ bài khác có cái thua chạy đây ở nội xa vì cái vì miền ở nội xa vì ưu tiêu ho đối chứ Einstein này chẳng Albert Einstein cái miền vì miền ở nội xa vì muối cái đăng thạ Einstein mình mang tự tu lấy phần là cái rụng lực nẹ bài cái thua chỉ vì miền muối chẳng tờ và bút được cái này ca thua tổng ạ nó còn đây rụng lực đó vì được hiệp bỏ ngay tại phần nào dân chọn đại ý bỏ dân mình đại ý chẳng mang kia mà xu thật thử đại ý bố chi bỏ thử đại thật viện với anh mình buôn khá nạ thả đi khó hẳn đi trâu ấy thì chìm phục vụ bốn nâng ớt đấy sẽ là ấy thôi nâng mình chỉ đặt làm bạch thơ riêng ta thua tới hay bạc để bắt tới à nâng có chỉ đường lỗ để bỏ ông chọn bạn Chantra càng càng này càng xua thà pel bay phnom penh bị chia chun chum lia chênh đòi khoa biên bàn bè tầm năm tam phlâu đai mà cha rốt cháo ta mà cha bàn bôn đại rực tế hơi nè bè bạp đại rực tế ruột mình đắng sống rực tinh là ná rồi mà cha nếu bên nâng ơi chỉ tô khuyên tế bà sân chỉ dân mình tăng chất thả luộc những việc bịa quan đằng ca tăng chặt tiệt dương khăn tăng chặt tha rồi bỏ ăn miên mà cha kê còn chăng dương còn chăng những á vì ăn miên cha tận nào lùi tề hơi mà cha nước ban bón là bịa thật ban bón nó cứ cổ so lên việc cao rồi ớt thà ta để phê là dương ba nung ta mà cha tiền nó còn ban tăng cha tận nào tha ao rồi ớt và xin chỉ có ăn miên tăng chặt tha miên cha tận nào ao rồi ớt tế vì có sao là mình ấy cả thì vì mang là bỏ bỏ chào là bằng năng ấy chẳng bàn lưu lộc tế xin à rừng xin à xin à tiền ấy bàn bôn từng dục từng thang ngày ấy nâng vì này chạy ở trời
thì thật phơi spiền phơi phơi nắng ban bận từng giúp từng ngày cứ nộp về là cái đào họ ngày họ về họ giúp đồ phơi ở tại cái đá bạn bận mà đòn với mình chăng thế với anh chăng thế cứ đó về na đây của sao chặt cao bây giờ phải rob tha ở về này nè đất tí của vùng tập bàn tròn phơi nắng bàn dịch đại sọc đại sa spiền anh nắng tròn sùi kết về na của sao cao về nắng anh nắng trầu có phần tay mình tha ôi từ cái đá cọt bòn cái đá cọt bòn với mến anh chắc cái bữa chào đá cọt bà bay ừ, ủa thì họ ra chào mong tụ plon trời nó tròn tàng spin nặng đá bữa sân nhà còn là cái đá cọt bòn chẳng mà nuôi hạt cọt đá cọt bà bà đó với mến chẳng này với tôi tại chất đất bằng ao từ à, phần nắng khang lên ní đặt muôn tích nó sao khơi tờ rú vẫn nên nó sầm nùa nè pro tham gia bưng ao miền nè nhà sầm nùa máu tham gia sợi về mình toàn cái này vô chụp bắp bị cả bòn sơn cả rụng đỏ cứu sợi tức cái này chưa lời chụp bắp cầm phò tay mặt đây còn nãy mình toàn vô cọt từ ruột cừu mới tham bên cừu hơi oi còn nãy rụng đọt cừu ta còn nãy cừu phơi dạng nè cho cha cái này tư nâng mà ai chụp nụ ba này đường nâng tôi xuống xuống ai cao chụp luôn nó không còn cừu xa nữa đường đường nâng bập bạ à lớn nâng ngày muốn chụp ổn phe nâng chơi thành dây sao lấy đường nâng tha cả muốn tham bập bạ mà này ai nhé nếu bây giờ dân vô cho bà vì cam phòl vô cho bà vì hạt phòl này chỉ vật nâng cửa chừng ra giấy vì cao đã bị chật bỏ dường nóng ai bà vô kê tập bố với bà mẹ ai nhá bà ơi kê vô lò hay lâu nè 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 đạp vô lên chân sẽ tập bò trở à rộm này ca bà bà thà nếu bây giờ dân vô hói nè chung bình dân kê ọt vô lên bà bà mấy à lâu thamá về lên sâu bà phụ mình nè bà chờn nè miền nè vô tràn đất bạn đăng thà nè đầy vô lưng căn tề vô bị tục lùm bạ bọt mà thật tớ tham áp vô đồ bồn nâng của bạ mạch nè ngày lỡ cọt vô hơi hay lùm bạ này giấy xung bay tầm mà nó chết luôn đó chứ nè chân bạn thà lâu ấy đợt tây mà nó chạm nghe vô nên là đứng rô lôi rô cả bạp ca mà côn nâng cứ ta chạm vô phân ạ lâu tích thế này và bạp vô nên khăn nè chân mà mình ao dự bò lại dạng mạch tê và sân chỉ dân a cho cha khnề bàn lại dạng mạch ở đằng dân cho cha khnề tất bên nè thà vì mình đăng thật sự thành lập hiệp nhiệt rồi có bụng đài nó quạt rừng ru rồi có quạt là mồm đài và ao dự bò là tới dân cá vì mình trớ sạch lờ sao mày khluôn nắng vì cha nam ở tới mình về khla nắng và sân chỉ dân mình phơi tám ai đòi từ thân nạ quạt miền bà nhà hà ấy luộc nè khlang ấy thưa tam quát sân dân tóc của ban ấy và là cần thà dừng chặt dân dừng ọt đấy dân cần là bằng pin chặt quạt dân tóc vấn đề mình bỏ bóng cá chi diêm bình vô quạt để là ngày thứ của mình đặt nát thà dạng mạch đấy bây giờ thưa tới vì mình bán để sọc nông cồng cua xa bán để cá chua tỏ tiền khnề nô là ngày miền bắc là dừng dừng pin mầm non quạt khác tới về mình tiệt đặt sờ đặt ấy thế là đường còn đập bản năng bản là thay dừng phơi ní đòi mầm non thay còn đập bằng pin chặt quạt để tại ở dừng chưa chẳng ọt để nó có chỉ đường mũi đọt sai bằng đọt hạt sòn và nếu bây giờ ai cho cha quạt bán vậy ở quạt vô tam sầm rú rồi có miên ôn sai mà nét quạt quạt ai phơi ở mặt ai quạt vô quạt tình iPad thông ao hay còn install rất là thua mà như vậy sầm nua chầm lao vậy chân chân à lỡ bỏ cái hòm ấy ấy sẽ đập mà ngày cứ tự sẽ đập à lỡ nắng lên chân biết chân mà thả cả sẽ đập du tới bị dồn là đời dồn tới là biết đôi thả nâng dồn pel nè đây sẽ đập hơi sẽ đập tiền sẽ đập hơi sẽ đập tiền tức sẽ đập rương bịa sầm đây để trở đặng nằm rương sama tịch thể nâng pro à chấm nứ nó không phát cầm nứt bao dương nó bị du hơi và đốt năm lần slide ai ơi cọt cạnh mà play nó tơ mà bán này vì thi đó là o mà phát thơ mấy ai tao cọt bán sẽ đạp tao buồn lại ai cọt bán sẽ đạp
ấy lỡ còn đại bồ dồn mà đại quạt ấy phong phần xua tới tha mà đại ó bỏ kho mấy lên tròn lên ấy bạt ấy còn đại tôi bắt đầu mai quạt mà chứ phần là quạt rộ cả thứ mất ơi mà đại quạt nó bàn sẽ nâng chẳng xong khánh là rương sẽ đạp nâng phần là sẽ đạp nó tôi là sẽ đạp trừ phong và sẽ đạp trừ từ tiền đúng không vì bữa ấy tầm nào ở dưỡng đôi chỉ cả đà tới hiệp việc bài pleasure chẳng ạ bài pleasure à, hãy dưỡng căn phần tì mùi hãy nửa lâu bài chán từ đó lâu bài chán cái phần nè lâu nó tận này tệ lâu nó tận nốt tệ chân nó phải nó dừng rè rè chạy vẫn thấy dưỡng bên phần tì không đáy á bởi dưỡng ở riêng sừng kết mơ phần tì được luôn dưỡng tế dưỡng bộ bạ bài chạy thần là nè pháp trở đôi thông mà tê sinh mình khóa nè tê sinh mình khóa nè bởi dưỡng mình khóa nè bồ thua tệ năng ôi ta lực ta thô thô bon bon mà nâng nhận nhôm những slap ở rừng năng mong ôi ta bon bon ạ nó mô tình đi ạ nó mô tình đi nâng tớ nâng xảy ná đây vụ cọt tớ nâng tớ tam kế ọt miên mơ ạ phèn tì đề phèn tì cứ chất bao dương nè cả kết bao dương chất bao dương rô cai bao dương nâng để đôi chì phèn tì nâng hai ca bình dôl bì chất tầm nào bỏ chất nâng đôi chì nẹ bình dôl bì ca mơ phèn tì nâng chẳng chẳng bởi dương đặt tay từ lơ rồi bỏ khẳng kào tế ọt riêng mơ áp hẹn tì khẳng khăn nông tế nghe từ đó lâu bằng bài năng nghe chẳng các bạn thà mô chụp thố đôi mà giang tử họ đó chụp kế tư na này tiết mà bị ấy ọt bàn mơ hẹn tì nâng hay dân sẽ đạp tại bìa khẳng kào nâng mà ao giờ bò phần nâng hay mạch mấy trăm ao mà đăng tiệt phong thà tầm nào đòn nà hơi bro chúng các mà ao cần lưu tầm mùi tới việc vô từ apply xem ra mình đầu tư từ ở bà này đôi lưu đã đại lang vĩnh miền bon mà nè cột cột sắp đặt mà phúc cột của thọ bu thọ riêng ấy bị đau mau chẳng đài hơi mà đài cột nâng từ và bật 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 thôn ở vắt chẳng thôi cột khăng ôi tự lưu thả lô tê xe nó còn khăn thôi mà khăn tự chanh tự bọc lô cái dẫn á nè hay bọn nó còn sẽ đạp thầm dồn mùn còn chân ở phục nó sẽ đạp ở dồn đài tay lùm bạc nè côn đặc nông một phục mà đai ở dồn lưng bạc hay bởi dương an à ca để dương che tôi bởi đau quạt phẩm nó quạt mình nè mà tôi mong anh côn anh thế à nó cứ thả ô tô mà tích nó cứ thả tự chân này hay quạt chê thọt cái lực thô sầm khăn nó còn bật nâng cái sẹt nâng đại cho nòng chơi mui mui đại nó ba à lâu trên chỗ buộc có sẽ đáp thế phần đầu bây có ăn nấu té buộc có luộc sẽ đáp buộc khơi có sẽ đáp từ là hồ nó đó sẽ đáp với sẽ đáp ở thứ có xù rồi thì đã ổn rồi miên cái sẹt chăng tiền ọt rồi chấm có thọt ở chờ chờ có thấy miên thô lo sẽ đáp vui ở ở sẽ đáp phòng thì nhé vì tôi là sẽ đáp tới với chom cho nó tới với clean như thế từ hãy mạch và bạn từ cài para ở đường chìm nước và đẹp và đẹp ôi ta bạn sẽ đáp dù từ dù tới vô lại vừa chìm ngư mà cha tự thệ chìm ngư chưa và đẹp và đẹp nâng vị trí chìm ngư độc bền chỉ chìm ngư ram ra dú rồi nông song xa rồi vật cao màu lư ta kê phương chăng là hốt đó mà nước lá ớt khoa lại kê chăng group ta khnê ai nhẹ nhẹ năng à năng bị lập bot dương card máu plug à chlong à memory nó chồ và bạn clean nó mỏng chẳng về tôi là para pel dù đạp dù đấy à khi David cần à khơi lục sóng chụp cho hai like bằng hai anh bật cái tam Facebook ta không ơi bởi ơi cắt vì này nâng vì đừng cắt cái này ná vùng cao xe máy bột cáo vì ổn miền là Facebook nâng á bọn ta bờ bình dây bì lộn này muốn to tại mà đón tự tam cho lọt sốc nè ọt ai cổ rộng chiên chân này nè khả nà cổ rộng chiên chân ọt bàn này cứ tham mình ai bà hành sạch bàn này tự tam cho lọt sốc á bình nâu bấy bán bình nâu quát bàn nơi pre nơi vắt lục sát của ba này ở đây
miền cái lạnh bật băng trầm trâu kia mình khơi nhảy ở đây ở tại bà ta chôn tôi canh cho lọ sróc cứ trâu ta khlùm nè khlùm hay dùng mà canh chế cruộp mà bật co bật cái đây ấy tầng ọ ở đây cái khơi nhảy nâng bà chôn từ tam tè tam cho lọ sróc còn tay đó là viên bỏ họ tam chân và hai nhảy chân tới là nó dân kịch cua nên mình cua bên tới vô cả nóng với ở miền Facebook bỏ họ lục nồng vọt nữa đó nên lục cắt tam về đấy mới tới lục thế coi nó vọt là mình tự tiệt kia nè anh nâng viên chân hai phần là dân kịch cua nên mình cua bên nhé cua nên mình cua bên và hai chân phải bấm xong phần đằng ai tha một nên văn à thêm tí tí đó khải lô lục chứ ở miền Nam mơ lục hỏi kia chui mà mơ thì đang thoa và đang rường lục này phần vô lòng pi ca chắn không phê thơ đầm nà hơi máu miền ca plà đô bị mong sọc mà tam dân họ anh đang mơ lo call time mong lỡ bên miền đó miền kịp rạm lo call time nó miền từ ná mơ mong đằng mình thấy nó sọc máy chim sọc máy mà đo mà lấy chăn tam mong sọc máy ở đây cứ phải tích tầm mùi vậy từ ná có việc kịch tập phải tích tầm mùi đây chứ như mưa lo khó thái mà pel tam đồng bằng mong sệt mong tôi đằng này nâng chỉnh sạch nếu chỉnh sạch mà nó vọt của chỉnh chẳng bàn hay nó vọt chật bột rụp ấy bà mình phơn chẳng ọt xong cua từ tiệt nâng à tôi khlum ọt ọt trâu bên này để tôi là thân chẳng bàn trâu nó vọt mẹ cả ra kỳ so CKN ta mô cổ bò tình đầy luộc sạch chị sạch lụa nâng tinh phân lụa thơm miền bạp thế thế bởi cái phơ sọp cho bạp ở đây chị bạp miền tên á chị bạp trầm trớ ở đây là nó còn tại bởi mình sọp cho bạp ở nâng sấy câu vực khâu đây chân à số tham mặt đai trong cái nát cọt chữ kru tì ồ nô hay trong cái nát tăng bị bán sắp và thô móc có lén chữ kru tì hai hai mươi dạng tiếp cọt trâu bán kỳ đại sáng ca nốt cọt sọp mà nẹ nô nè tại dù dù tớ cọt tha cọt nâng dốt mà nẹ nâng thuê vào đây cọt ớt khơi xua tham mạch phong cả nà rê ca bạp thamá nè nâng chọn xua tham mạch xua mỏng tiến á ớt khơi chia xùm nô đây sầm niêng khăn đuông chật nế xua à vậy tới hai tháng Vesna ta Vesna cục rong mà nốt cục rong Vesna Vesna dân ao này dùng mình đây Vesna nó smart nâng bịa thà fortunate nè Vesna cọ Vesna là o sầm nang là o sầm nang là cọ tự mình vấn tế bờ bờ bịa Vesna chỉ phải xa mà lấy ra thật tùm lọp á đôi thlọp dây lư lư thlọp nhẹ cả đống chai với những à thlọp ấy để mình sâu là o nâng á nâng hạ thờ Việt nè mình xâm đào đo tùm lọp là o ấy tùm lọp đầm mình sâu là o nè, đôi chìa ca vì ca cả lết cả lạc mệt mệt lập bình như vậy á nâng hạ thờ ca dù bì dục à, tạm biệt xâm đầy nâng dây lè lọt lên sau rứ có à pịa à pịa ấy chân để thlop ta lên để mình sau lỏ nó ha thao vẽ chơi ví dụ bên đây bậc mai dưng dưng prà mờ nâng pịa tha sủng nàng tự vinh sủng nàng rứ có chuột cái vệ sinh à rứ có gì ôn ấy chân á nông đây nâng
វាសនាជាអ្នកគ្រប់គ្រងយើងឬក៏យើងគ្រប់គ្រងវាសនាអញ្ចឹងយើងត្រូវយល់ថាតើយើងសំដៅលើពាក្យវាសនានឹងសំដៅអីសិនណាយល់អាហ្នឹងតើយើងចង់និយាយដល់អីដល់អាទម្លាប់ហ្នឹងឬក៏ដល់អាស្អីអាថាប្រេងសំណាងឬក៏បានលៀបអត់លៀបឬក៏ភាពនៃជីវិតនឹងប្រសើរខ្ពង់ពោះវា up and down អីចឹងអញ្ចឹងវាទល់តែយើងដាក់ឲ្យត្រូវថាតើវាសនាដែលយើងលើកមកសួរនេះជាស្អីអញ្ចឹងបានឆ្លើយបាននិយាយដោយសន្មតគ្មានអីគ្រប់គ្រងយើងក្រៅពីខ្លួនយើងទេហ្នឹងនិយាយដោយសន្មតណាហ្នឹងហើយពេលវេលាក៏មិនអាចមកគ្រប់គ្រងយើងបានដែរយើងជាអ្នកធ្វើឲ្យពេលវេលាល្អមិនមែនពេលវេលាធ្វើឲ្យយើងល្អទេថ្ងៃយ៉ាងឯងថ្ងៃមិនអាចធ្វើឲ្យមនុស្សល្អបានទេក៏ប៉ុន្តែមនុស្សអាចធ្វើឲ្យថ្ងៃទៅជាថ្ងៃល្អបាននឹងនិយាយដោយបញ្ញត្តិនិយាយដោយសន្មតក៏ប៉ុន្តែបើនិយាយដោយបរមត្ថស្អីគ្មានគ្រប់គ្រងលើអីវាជាបច្ច័យដល់គ្នានឹងគ្នាកើតឡើងឧទាហរណ៍មានកម្មវាមានផលបើអកុសលកម្មកើតវាបង្កើតអកុសលវិបាកកុសលកម្មកើតវាបង្កើតកុសលវិបាកអានឹងបរមត្ថសតនឹងរបស់នេះប៉ះនឹងរបស់នេះវាប្រតិកម្មវាចេញជារបស់នេះមួយទៀតមានន័យថាគ្រប់យ៉ាងកើតពីបច្ច័យយើងអាចប្រាថ្នាបានសុំឲ្យយ៉ាងនេះសុំឲ្យយ៉ាងនោះក៏ប៉ុន្តែរឿងពិតមកដល់ហេតុម៉េចវាផលវាអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ដូចជាស្នេហាអញ្ចឹងដែលយើងចាប់ដៃគ្នាថានឹងរស់នៅជាមួយគ្នាអស់មួយជីវិតហ្នឹងបំណងរបស់យើងប៉ុន្តែដល់ពេលរឿងវាមកដល់វាមិនដូចយើងប្រាថ្នាណាហ្នឹងវាមកពីហេតុនេះបន្តិចទៅវាមកពីហេតុនោះបន្តិចទៅហើយយើងគិតមិនត្រូវថាវាសនានឹងកំណត់យើងមកអញ្ចឹងថាអត់ទេវានៅលើតែការធ្វើរបស់យើងហ្នឹងវាមិនសមទៅតាមបំណងដែលយើងប្រាថ្នានោះអឺ